Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы ацыд информацион-ахуырадон семинар. Мадзал сӕрмагондӕй сарӕзтой политикон партиты регионалон хайӕдтӕн. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты. Ацӕудзӕн 11 сентябры. Нӕ регионы ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм, ӕвзардзысты парламенты депутатты дӕр. Ӕмбырды ныхас цыд федералон ӕмӕ регионалон ӕмвӕзадыл ӕвзӕрстыты закъонӕвӕрдмӕ ивддзинӕдтыл. Уыимӕ ма ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамисы нымӕцон системӕтыл, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, программӕ «Кандидат-ыл». 11 сентябры нӕ республикӕйы уыдзысты ӕвзӕрстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ Центрон ӕвзарон къамис сарӕзта сӕрмагонд семинар политикон партиты минӕвӕрттӕн. Ныхас кодтам ивддзинӕд, ног ивддзинӕдты тыххӕй. Ацы аз Уӕрӕсейы ӕрцыдис бирӕ ивддзинӕдтӕ федералон ӕмӕ бынӕттон закъӕттӕм. Куыд ӕй зонӕм, ӕвзарӕн куыст у тынг ахсджиаг хъуыддаг, зындгонд куыст, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы куысты хӕс чи у, хъуамӕ зоной иттӕг хорз сӕ бартӕ, дуне фӕтктӕ, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ цӕуой ӕнӕбархӕлдтӕй, раст ӕмӕ ӕнгом.